Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di drone jelajah Indonesia. Jadi hari ini kita ada di pinggir pantai teman-teman. Ini anginnya lumayan kencang. Tadinya mau menerbangkan drone, tapi kita coba saja seberapa kuat DJI Neo menerjang angin laut. Ini anginnya asli kencang teman-teman. Jadi sekarang saya ada di pinggir pantai Talise. Sini banyak nelayan. Bisa dilihat ombaknya lumayan kencang. Cuacanya cukup cerah, cuma sedikit lumayan berangin. Jadi kita mau belusukan pakai DJI Neo di sekitaran pantai Talise. Oke teman-teman, kita terbangkan drone-nya. Oke, setelah beberapa minggu kita tidak terbang, jadi kita mau belusukan lagi, belusukan tipis-tipis di sekitaran pantai Talise. Meskipun ini agak berangin teman-teman, bisa dilihat Neo agak ke ngap-ngapan melawan angin laut, tapi ya nggak apa-apa, kita coba terbang saja seberapa kuat. Maklum DJI Neo sendiri itu kecil, makanya ketahanan anginnya itu agak kurang teman-teman. Bisa dilihat di sini rekamannya itu agak miring karena drone-nya melawan angin, berusaha menyeimbangkan diri. Nah, kita berputar-putar di sekitaran pantai. Jadi ini namanya jalan cumi-cumi, tapi ini jalannya belum dibuka untuk umum teman-teman, karena masih proses pengerjaan. Sini masih banyak pekerja pengaspalan jalan. Jadi ini jalan belum bisa dilewati kendaraan. Jadi tempat alternatif warga untuk olahraga di pagi hari. Banyak orang yang jogging di sini. Cuma tadi saya datangnya agak siang, makanya sudah jarang orang. Ada kambing ternyata di sini teman-teman. Kita belusukan. Nah di sini ada Masjid Terapung atau masjid apa namanya, Babu Rahman. Masjid yang pernah viral dulu waktu gempa bumi Palu. Nah masjid yang ada di pinggir pantai itu satu-satunya bangunan yang tidak hancur teman-teman. Jadi di sepanjang jalur yang saya lewati ini dulunya banyak pemukiman, mulai dari pertokoan, kemudian warung-warung kelontong. Itu di sini sekitar pantai ini banyak. Namun pas peristiwa tsunami 6 tahun yang lalu itu habis tersapu ombak rata dengan tanah. Nah, yang menakjubkannya itu Masjid Babu Rahman itu tetap berdiri kokoh di pinggir pantai, meskipun bangunan di sekitarnya itu hancur teman-teman. Meskipun saat ini masjidnya sudah tidak berfungsi karena posisinya sudah amblas, sudah masuk di laut, tapi bangunannya tidak dirobohkan, masih dibiarkan seperti itu. Mungkin sebagai saksi sejarah peristiwa dahsyatnya gempa bumi 6 tahun yang lalu. Dilihat masih ada kubahnya, masih kokoh. Kita belusukan di sekitar sini. Nah kalau tumpukan-tumpukan batu yang ada di pinggir pantai ini baru dipasang. Kondisi masjidnya teman-teman. Anginnya lumayan kencang. Sini banyak orang yang mancing.
Nah, tumpukan batu-batu ini baru ada beberapa tahun yang lalu pasca tsunami baru dipasang semacam penghalang ombak seperti itu. Drone-nya miring teman-teman. Neo berusaha menyeimbangkan diri, meskipun rekamannya agak miring tapi masih bisa lah, masih kuat. Jadi kita berputar-putar di sekitaran pantai ini. Kalau melawan angin dia susah, tapi kalau kita terbang searah angin itu agak kencang. Kita coba terbang agak tinggi. Ini pantainya agak keruh teman-teman, karena beberapa waktu ini kondisi cuaca hujan terus. Bukan cuma di kota Palu, bahkan di Sulawesi Selatan itu banjir, di kota Makassar sampai tenggelam. Tapi kalau di Palu belum separah di daerah-daerah yang ada di Sulawesi. Kondisi masjidnya sudah rusak. Kita berputar lagi. Sini banyak nelayan teman-teman. Nah, ini ada bocil cari kelomang. Nyari kelomang. Anginnya waduh. Baterainya terkuras cepat. Biasanya bisa terbang sampai 15 menit. Kalau melawan angin seperti ini palingan 10 menit, nggak sampai sudah drop baterainya karena melawan angin. Jadi ini juga informasi buat teman-teman yang baru memiliki Neo, itu hati-hati kalau terbang di sekitaran pantai atau angin kencang. Jangan sampai drone kalian itu terbawa angin, bisa hilang. Ini pakai mode sport, tapi begini, terbangnya pelan, sangat pelan. Kamu terbang jauh-jauh agak susah, takut tidak bisa kembali. Oke, banyak perahu nelayan di sini. Padahal biasanya kalau pagi-pagi itu di sekitar jam 8 seperti ini tidak sekencang ini anginnya. Tapi baru kali ini anginnya lumayan kencang teman-teman. Kita terbang agak tinggi, ketinggian 20 meter. Bisa dilihat drone-nya berusaha melawan angin. Coba terbang ke atas ke jalan raya. Ini jalan cumi-cumi. Jadi di sekitaran pantai Talise ini nama jalannya itu kebanyakan pakai nama-nama hewan laut. Jalan cumi-cumi, jalan bandeng, jalan tembang. Kita belusukan rendah dulu, ada motor menghindar. Oke. Suara agak serak. Jadi dulu waktu belum tsunami itu di sekitaran pantai ini banyak rumah teman-teman, banyak perumahan. Tapi pas tsunami 6 tahun yang lalu, 28 September 2018,
semuanya habis tersapu ombak. Jadi sekarang itu sudah tidak diperbolehkan untuk mendirikan bangunan di sekitaran pinggir pantai ini. Nantinya di sini sepertinya akan dibuat taman-taman karena ada banyak pohon saya lihat mulai ditanam. Kita coba terbang ke atas jalan. Kita terbang agak tinggi. Oke. Ini bagian jalan porosnya di atas masih ada orang yang jogging. Ini ada mobil pekerja juga. Kita terbang agak tinggi sedikit. Cuma ini kayaknya masih lama untuk bisa dibuka untuk umum karena di bagian yang jauh di sana itu ada jembatan, proses pembangunan jembatan masih dalam tahap pengerjaan. Sepertinya masih cukup lama untuk bisa dilewati. Ini saya berpindah posisi karena tadi suaranya hilang-hilang karena anginnya cukup kencang. Kita menelusuri jalan teman-teman. Nanti kita akan buat video komparasi antara DJI Neo dengan DJI Mini 3. Kebetulan saya punya keduanya, Neo dan Mini 3. Jadi buat kalian yang mau meminang kedua drone itu, bingung antara Mini 3 atau DJI Neo mana yang harus dibeli karena rentang harganya cukup mirip-mirip. Untuk saat ini Mini 3 dan DJI Neo itu harganya beda tipis. Kalau kalian bingung mana yang harus kalian pilih antara Neo atau Mini 3, nanti kita akan buat video komparasi kedua Neo dan Mini 3. Kita terbang agak tinggi sedikit, bisa dilihat kalau terbang tinggi itu kelihatan pelan padahal pakai mode sport. Cuacanya cukup cerah. Ini banyak ini bangunan kosong, ruang kosong terbengkalai. Ini banyak bangunan terbengkalai teman-teman. Bangunan pertokoan. Kemudian di sini ada hotel, bisa dilihat di sisi sebelah kanan. Bangunan berwarna putih itu bekas hotel teman-teman. Tapi kondisinya terbengkalai. Sudah tidak dihuni pasca gempa bumi 6 tahun yang lalu. Kita baru sempat buat video lagi karena beberapa hari hujan terus. Jalannya mulus. Kita terbang tinggi.
Sebenarnya ini kita bingung mau buat konten apa, karena baterai drone-nya cuma kemarin dicas full, daripada dibiarkan kembung jadi kita terbangkan, kuras baterai dulu. Sudah hampir 2 minggu tidak main drone. Selain karena sibuk, cuaca juga tidak mendukung teman-teman. Akhir-akhir ini cuacanya di Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan itu hujan. Bahkan di beberapa daerah itu banjir. Pemandangannya mantap. Oke teman-teman, jadi seperti ini saja video singkatnya. Terima kasih telah menonton Drone Jelajah Indonesia. Sampai berjumpa kembali di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.